Makudang-kudang pangupaya kalaksanayang sajeroning nees kawéntenan rabies, sakadi ring Désa Bengkala, Kecamatan Kubutambahan. Krama irika ngamargiang prarem désa majeng krama sané nuénang asu. Désa Bengkala, Kecamatan Kubutambahan sampun ngamargiang prarem majeng krama sané nuénang asu, sampun ngawit makudang-kudang warsa. Prarem sané kakaryanin madaging makudang-kudang geguat, minakadi krama kapatutang wénten atur piuningipun yéning madué asu majeng angga désa wiadin adat. Krama taler kanikain mangda ngicén vaksin ring asuipuné, mapaiketan ring kawéntenan rabies sané banget ngosahang saha mangda nénten kantos ngelahlah. Krama ring Désa Bengkala taler kapatutang negul asuipun. Yéning nénten kategul, asu punika pacang kapademang. Ring prarem Désa Bengkala wénten parindikan sané dahat mabuat sané patut kamargiang olih krama. Yéning krama kantos cegut asu saking madia utawi bangkiang nedunang, sané nuénang asu keni pamidanda marupa 100 kilo beras. Yéning saking madia kaluur, sané nuénang asu keni pamidanda eton beras. Ya, begini sudah disampaikan bahwa bila warga masyarakat punya anjing, mereka wajib melaporkan kepada kadus, kelian desa, apa namanya, kelian desa Pakraman juga wajib tahu. Terus nanti didata oleh kadus-kadus untuk mempertanggungjawabkan nanti, biar ada yang mempertanggungjawabkan anjingnya, gitu. Terus yang kedua, anjing itu harus divaksin. Harus divaksin karena vaksin itu kan sudah disiapkan oleh pemerintah bahwa vaksin itu gratis, ya. Tidak ada salahnya kalau memang warga masyarakat mau memaksin anjingnya, vaksin rabies itu gratis. Nah, terus yang berikutnya, jika anjing itu diliarkan, nah, sengaja maupun tidak sengaja itu harus dieliminasi. Prarem taler ngunggahang yéning krama sané cegut asu kantos padem, ipun sané nuénang asu kapatutang nuku samian prabiaipun matamba, kantos ring puputnyané pula pali pamargin pangabénan, maweweh antuk pamidanda eton beras. Komang Yuda, Bali TV.